Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini wali nagari selaku alam nan baraju bari burillah jumatnya ambo kemalukan buah pasambahan. Ini Datuk Ketua Kerapatan Adik Nagari Tengah Kanagarian Mage beserta dengan jajaran bari burillah jumatnya ambo kemalukan buah pasambahan. Ini mama nan 7 suku nan bapucuk sabana cewang kalangit nan boleh sabana pangkuah ka bumi. Dianjuang tinggi diamba gadang sandi andiko dalam kampung tampuk yo tangkai dalam nagari. Ambak samisa kayu gadang di tengah kutu. Bawe balimba gumatan. Badahan cupak jo gantang barantiang bari coba lebih. Rimbun bunga jadek babuah katu dinan bana. Bari yang muridah jumatnya. Ambo kemalukan buah pasambahan. Tuanku alim ulama jadi pandai sudah bendang dalam nagari. Palito nandak kapadang, camin nandak kakabur. Bari yang berilah cuma amuk kemalukan buat pasambahan. Bundo kanduang amban puro limpapeh rumah nang gadang. Sumarak dalam kampung hiasan dalam nagari. Tampik banyak banaza. Unduang-unduang ke Madinah payung panci ke surgu. Bari yang berilah cuma ambo kemalukan buat pasambahan. Sarato nan mudu-mudu nan capek kaki ringan tangan pari paga dalam nagari kok ketek ndak disabit namu gadang ndak disabit galah bari yang mudah jumat ambo kemalukan buat pasambahan. Bas pasambahan mu kembalikan ke nyak Datuk Tun Basah Sabutnya mayanya lain artinya nan kaman jadi buah pasambahan mu kayaknya tak kalau masuknya dahulu sama masuk Allah menggerakkan hati. Maka ditakutlah hari jemu pakai di karang janji jerum jalan balado aduk jenam pati. Maka dipanggillah kari jo kabih ipa jo bisan. Sumando manyumandoi. Masuk ke barisanan baibu serato anak tua pangkatu. Langkuk sagado nambadun sana. Rapik rumah kadang nambah gonjong. Mencari picak nyus tapi umpama lenggang nak sayun. Maka dapatlah kebulatan katu. Apalah kebulatan katu itu? 2-3 hari sebelum aku. Maka dilapelah anak muda surang nan badu nan capek kaki ringan tangan. Pai ke kampung nan bampuk ke nagari nan babanja. Manamui ninyek dengan mamak sarato dun sanak nan basamu. Baal sado nan baitu. Kok janjilah samu badapati. Ikrarlah samu bamuliakan. Laba tampuah labuah nang golong baturi ijalanan pasar. Kasiat takakala bapijak batu balonggok laba langkai. Lah tiba di halaman rumah nangku. Air tak ganang laba sawak jam-jam talangkai laba daki. La masuk kurang tengah. La duduk di tengah ruang. Bas sanda kasasak lapik nang gadang basa batu. Apun batunya lain. Lah janiah morok tanang lah sajuk tampik balindong lah tarang gunung kabut. Lain nang kayaknya sampaikan kamu ya hati kamu uraikan. Nak sah muka suik sampai. Nak nyato kandak ko boleh. Ko atu nan teragat takana. Nan teraso dia tita ilan ni matu. Allah patut di katangan. Asu Allah kedua dun. Kan itu mana buat pasamanya nang katangan. sabananya Mayanya Datuk Tun Basah. ya Sepanjang buah punyangnya nang katangan nan tak tuju kamu nan terjebak di muka rapek. Itulah kata sabanan. Tapi sungguh pun itu. Bahasan tono orang batanan. Dia ni suto di bandang dia ni sampai kujung. Suri juturak nak selesai. Nak samu na ikan takan. Dua kata sepatah supaya menantinya Datuk Tun Basah. langsung satu bulan Bulang dia. sampainya Datuk nama Jaya Sakit keronya. dikembalikannya kan dikembalikan buah pasambahan ke bakenya Manitahnya. sungguh hanya surang tampai ambo mengembalikan buah pasambahan enak itu nanya